A osodatra kan jepi fu actie thuiszorg fukong. Desma san je zorgen fu asikisma, moro lesi fu langating, le kroos be famiri, wekari mantelzorgers. Moro lesi, dat na umasma, maar natuurlijk, mansma kan gi a zorgu dis ook toe. Ade mooi, en ai vier boeng, fu zorgu vansma sai lobby, en a kan jebi, fu libi nanga asari. Maar zo'n lesi, dat hebi. If a sorgu ebi, a defa nodu fu tak nanga makandra. Aksi fu jepi no de makkelijk di alasma. Moro lesi, mati nanga famiri, wan jepi, maar de no sabi san defa nodu, of de no sabi fa de mus begin fu taki. Respijtzorg. Zo'n fu den thuiszorgorganisaties kan gi respijtzorg. Dat wan taki, dat mantelzorgers van weri kan tekbro van pisting. Tu maniri de fudu dati. Asikisma kan go van pisting na in wan verpleeghuis. Ook toe speciale verpleegkundige kan kona osso. Voor respijtzorg u ab indicatie van nodu. Dat na wan briefi fu CIZ. CIZ na Centrum Indicatiestelling Zorg. A huisarts kan zorgu van briefi disi. Ook de preside bij de leerspesrutu fu zorgusma san dena in een laatste pisi fu den libi. Dat na terminale zorg. Zo lesi de vroko nanga vrijwilligers, dat masma zijn vroko fu soso. En zo lesi de vroko nanga sma san de pai. De jep famiri fu zorgu fu asikisma na in den laatste libidei. De giting en de jepi asikisma en de mantelzorgers nanga asari en de jepi nanga alla soortu trasani san defdu. A huisarts tankong alla lesi. En a kan zorgu dat a pen ne kontumsi hebi, a kan gi advies en a controleer asikisma. A de belangrijk dat alla sanna in oso de lekfosi. Asikisma mus libi fa a bengwenti na ina famiri. A kan lees van buku givan grampching, a kan luku tv, a kan arki moi poku en a kan takmakandra nanga alasma. A sorgu sa a patiënt kisi, def mega vierbong. If de ap novoting, nanga sma uyepi, den kan aanrasking van patiënt. Dis kan givan sma zijn don furna in bedi, chinso krakti en a depressiri fudu, givan sma sai lobby. Zo doe ik een zorgu dat a patiënt ne kisoro na insking. Dat dekari doorliggen. Doorliggen want taki dat a patiënt kisoro na een iri, een heup en een baka, omdat hij don so furu na in een bedi. Funo kisoro, den thuiszorgorganisaties of den thuiszorgwinkels, juru spesrutu matrasi.